Jangan marah dulu. Gua kan udah nganterin lu ke produser rekaman. Nah, sekarang giliran lu nganterin gua ke rumah si Cekil, bapaknya si Rokaya. Mau ngapain atuh? Da Cici mah nggak mau diajak-ajak ke rumah si Rokaya teh tah. Engke hayu ngadon dicarekan geura. Nanaonan ari Bang Bulu. Lu ngomong apa sih, gua nggak ngerti. Maksud gua begini, gua mau buktiin sama si Cekil. Biar gua jelek si Gonjales, ternyata gua bisa dapet cewek yang lebih bagus daripada Rokaya. Oke? Tapi jangan lupa, kalau udah nyampe di rumah dia, kalau si Cekil sama si Rokaya nongol, lu peluk gua, biar mesra banget, biar dia kesel sekalian. Kumaha carana meluk teh? Ya ampun, timbang meluk aja nggak bisa. Nah, ini meluk. Tuh. Oh, gitu. Coba, coba, Di coba. sini. Ya. Kok diangkat? Emang gua anak kecil. Kumaha? Nih, nih. Tuh, gitu. Nanti kan dia lihat, pasti dia panas. Ini. Iya. Oke? Yuk. Siap. Minggu depan rencananya orang tua saya mau ketemu Babe. Sekalian mau ngelamar si Rohaya. Itu gue kira lebih cepat, lebih bagus. Jangan sampai si Rokaya ini selalu digodain sama si ular bedudak. Itu si Buluk, gue udah najis banget sama si Buluk. Rokaya, tuh lu dengar apa kata Samsul. Orang tuanya kan mau datang kemari, mau ngelamar lo. Iya, Be. Rencananya aneh mau buru-buru. Ya kalau begitu cepet-cepet, Sul. Ci, inget nggak? Kalau Cekilnya sama si Rokaya udah nongol, lu peluk gua. Lu biar kenceng banget. Ya. Sip, sip. Jangan lupa. Cekil! Be, suara siapa itu, Be? Cekil! Baru aja kita omongin. Keluar lu. Ini suara Lihat, si ular siapa yang bedudak. bawa nih? Ini si Buluk. Siapa lagi? Cekil! Ya iya, dia mau nantangin gua. Buluk! Lu cekal, cekil, cekal, cekil. Lu menantangin gua, mau ajakin berantem sama gua. Babe jangan marah dulu. Saya kemarin bukan ngajakin berantem. Saya membuktiin biar saya jelek masih laku sama perempuan. Rokaya, lu lihat. Coba antara muka lu sama muka yang gue bawa, cakapan mana Rokaya? Rokaya, lu lihat tuh kelakuannya si ular bedudak. Mau manas-manasin tuh dia. Buluk! Mulai dari sekarang, lu jangan injak lagi tanah gua. Haram gua diinjak sama lu, tahu? Lu pergi dari sini. Pergi lo! Enggak. Lu nggak mau pergi? Enggak. Gua yang pergi. Hah? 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 Nakal. Ci, ci. Si Rokaya nggak salah pilih. Gua kirain jagoan, nggak tahu banci. Masa ngomongnya, nakal. Rokaya, Rokaya. Ternyata gua nggak kalah sama lu. Kita balik yuk. Oke. Bang Buluk. Ginian enaknya sama panas teh. Jangan-jangan si Rokaya sakit nih. Allah. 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 Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampuni ya Allah dari segala kesalahan dan dosa-dosa kami yang telah kami lakukan ya Allah. Hanya kepada Engkau lah aku mohon ampunan dari segala kesalahan dan dosa ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tunjukkan ya Allah jodoh kami kepada siapa. Batin kami menjerit ya Allah. Cinta kami diputuskan kepada si Rokaya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, hanya kepada Engkau lah aku mohon pertolongan ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, janganlah dibebaskan bapaknya si Rokaya Pak Cekil dosa-dosanya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jodohkanlah aku kepada perempuan yang cantik. Seandainya bintang film, nggak masalah ya Allah, asal yang cakep ya Allah. Walhamdulillah rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin.